Vængar hafa átt erfitt uppdráttar í deildinni. Þær hafa tapað 7 leikjum af 8 en Stjarnan hafa einungis tapað 2 og eru í toppbaráttu deildarinnar. Fyrsta mark leiksins átti gestirnir á 18. mínútu þegar Jasmín Erla Ingadóttir skoraði. Heimakonur bættu svo við marki á 28. mínútu og gott betur en það. Thelma Hjaltalín Þrastadóttir skoraði 3 á 13 mínútum. Þvílík endurkoma eftir erfið meiðsli sem hafa hrjáð hana undanförnu. 1 mínútu eftir að Thelma skoraði fyrsta markið kom annað markið hennar. Á 41. mínútu skoraði hún svo 3. markið sitt í röð og staðan 3-1 fyrir heimakonur í hálfleik. Þegar 7 mínútur voru liðnar af seinni hálfleik skoraði fyrir liði Stjörnunnar Ásgerður Stefanía Baldursdóttir og kom þeim í örugga forystu 4-1. Thelma var ekki hætt og bætti við 4. marki sínu í leiknum og því 5. hjá Stjörnunni á 75. mínútu leiksins. Á loka mínútu leiksins innsiglaði María Eva Eyjólfsdóttir sigur Stjörnukvenna. Maríanna Hinglover bætti við 1 marki hjá FH-ingum í upphafstíma en það dugði ekki til. Loka tölur í Garðabænum í gærkvöldi Stjarnan 6, FH 2. Færi á Óregóvellinum í gær Þór Káa mætti heimsókn, en fyrir leikinn voru Valskonur aðeins 2 stigum eftir norðankonum og hefðu heimakonur því geta komast á toppinn með sigri. Kristal Tómas komst næst í að skora þegar hún átti þetta skot í stöngin á 35. mínútu eftir undirbúning Elínar Mettu Jensen. Seinni hálfleikur í gærkvöld var bragðdaufur en Valur ógnaði meira án þess þó að komast í algjört dauðafæri. Lokatölur í gær 0-0 og Þór Káa því enn á toppi deildarinnar. Við stjórnum þessu leik. Allir mættust heimakonur í HK Víkingi og IBVF. Fyrir leikinn var HK Víkingur í 8. sæti með 4 stig en IBVF í 5. sæti með 8. Eitt mark var skoraði leiknum og þar var að verki Fatma Kara fyrir heimakonur eftir stoðsendingu frá Margréti Sif Magnúsdóttur. Móttakan góð og Fatma Kara kláraði vel. Heimakonur bættu við marki á 90. mínútu þegar Karolina Jack lagði boltan út í teginn á Isabellu Evu Aradóttur sem skoraði. En markið var dæmt af vegna rangstöðu. Og stuttu síðar fengu eigakonur tækifæri til að jafna leikinn en Birgitta Sól Vilbergsdóttir setti boltan framhjá. Lokatölur 1-0, annars sigur nýliða HK Víkings staðreynd. 21 stig. Fast á hæla þeirra Þór Káa með 20 stig.